muy detallista mi madre, así que sí extraño. Ahorita no sé, me siento muy... Han sido unos 10 años bien, bien largos, pero la verdad no pensé que iba a llegar a este punto. Yo quisiera decirle lo que no le puede decir en vida. Y pues nunca le dije cuánto la amaba. Y es la mejor manera de honrarla. Yo creo que ahora sí que vamos a hacer el intento de que el show continúe. Han pasado ya 10 años desde la triste pérdida de Jenny Rivera y sus hijos no dejan de pensar en ella. El pasado 9 de diciembre se cumplió el 10º aniversario luctuoso de la pérdida de la conocida diva de la banda, quien perdió la vida junto a otras 6 personas cuando la aeronave en la que viajaba tuvo un incidente en la Sierra de Iturbide, Nuevo León, al norte de México. A través de redes sociales, sus 5 hijos, Chiquis, Jackie, Michael, Jenica y Johnny Ángel, le rindieron sentidos homenajes en los que dejaron ver que a pesar de la situación que vivieron por perder a su madre, están más unidos que nunca, continuado con el legado de amor que ella les dejó. En la cuenta oficial de Instagram de la cantante, ella fue recordada con una serie de imágenes y un sentido mensaje. En este se mencionaba, Jenny Rivera no era solo una fuerza en la música regional mexicana, fue una de las que rompió los límites del género. Ella empujó el género dominado por los hombres a nuevos lugares con una voz femenina, incluso convirtiéndose en la cantante de banda más vendida de todos los tiempos. Jenny Marín, mejor conocida como Chiquis Rivera, compartió en sus redes sociales un sentido mensaje para su mamá, acompañado de una vieja fotografía, en la que aparece junto a sus 2 hermanos menores. La cantante es la hija mayor de la gran señora y es fruto del primer matrimonio de Jenny con Trinidad Marín. Ellos tuvieron otros 2 hijos, llamados Jackie y Michael. En este mensaje Chiquis escribió, 3.650 días sin ti. ¿Cómo? ¿Cuándo? ¿Por qué? No puedo dormir. No puedo entender cómo hemos llegado hasta aquí, pero doy gracias a Dios por vernos adelante. Son las 1:41 a.m. y hace 10 años hoy, en este momento exacto, estabas volando y yo estaba en Las Vegas extrañándote. Te sentí y nunca olvidaré el dolor que mi corazón sintió esa noche. En su mensaje, Chiquis le prometió a Jenny que por siempre mantendrá unidos a sus hermanos. Por su parte, Jackie, quien fue la primera en convertir a Jenny en abuela, compartió en su cuenta de Instagram un video formado por fotografías de su infancia, al lado de su madre y de sus hermanos. En este Jackie escribió, solo por la gracia de Dios hemos llegado tan lejos sin ti. 10 años de mamá en el cielo. Te prometo que estoy muy feliz de que estés descansando y en paz, pero no puedo evitar ser egoísta y pensar en lo difícil que ha sido sin ti. Si podemos sentir tu abrazo esta noche, solo unos momentos para mantenernos en marcha. Michael, el tercer hijo de Jenny con Trinidad Marín, compartió en su perfil un mural que hizo el año pasado en honor a su madre. Por otra parte, Jenica López, fruto del segundo matrimonio de Jenny con Juan López, también recordó a su mamá, al publicar en redes sociales una foto de cuando ella era niña a su lado. Johnny Ángel, el hijo más chico de Jenny con Juan López, explicó sus sentimientos en los últimos años, asegurando que por mucho tiempo vivió muy sentido con la idea de que no había disfrutado tanto a su mamá. Esto fue Famosos de Cerca. Dale like a este video, suscríbete a nuestro canal de YouTube y síguenos en Facebook. Recuerda que puedes ver todos nuestros videos. Espero que tengas un hermosísimo día. Nos vemos muy pronto. Bye.